ureueng nyoe, idroen pih 19 thon putra nyang ka neupeugah Teungku Arkan. Nyang idroen Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, 19 thon. Neupeugah prang beudé, na neubloe ka sikrek atau bah keunoe bak. Uroe nyoe mantong lôn kubah foto Teungku Hasan Tiro nyang geusok bajée jameun, bajée 1976, bajée AM jameun, gobnyan digulam ramé-ramé burakan bék keunong ié, nyan inan mat beudé ku keunan. Watée phon-phon geudeklarasikan di Gunong Halimun nyan hana geubah beudé. Cuma na beudé dua boh memang watée nyan panglima watée nyan, jih memang na geumat beudé karena bekas-bekas dari ureueng, peunan TI, TII, penerus-penerus Daud Beureueh. Hinan lah wali geupeurunoe. Wali hana pakat ureueng muprang laju, tapi wali mengajarkan lé. Geupeurunoe kiban cara udeb, peue nyang nan jih superiority complex. Nyang hana muphom deh lôn jelaskan kiban superiority complex. Bahwa tanyoe adalah bangsa terlebih, bangsa kheun bangsa nyang biasa. Ya, meunan meunurot wali. Sehingga baru di akhir jih ketika wali diserang ka diminta keunan lapan droe, meunyo hana salah ulôn tuan, na lapan droe nyang diminta Indonesia nyang ditulis dalam koran nyang termasuk na Daud Paneuk dalam nyan, na Doktor Husaini, na Zubir Mahmud, termasuk Teungku Ilyas Leubè, jadi tuléh lam nyan, termasuk ureueng-ureueng nyan. Ketika ka diminta, barulah nyoe senjata untuk peue, kon untuk geuhlawan, tapi untuk mempertahankan diri. Maka jih geukheun lé Hasan Tiro yang mengubah, sebenarnya perjuangan Aceh Merdeka adalah perjuangan politik. Yang mengubah perjuangan politik menjadi perjuangan militer adalah Indonesia sendiri ketika dia buru. Ka jeuet cit, siat Teungku Putra phon buru. Nyang meusti geutanyong di ureueng nyoe, idroen pih 19 thon putra nyang ka neupeugah Teungku Arkan. Nyang idroen Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, 19 thon. Neupeugah prang beudé, na neubloe ka sikrek atau bah keunoe bak lôn. Lôn peugah bak bangsa, hai bangsa Aceh, bék abéh jeuet keu Oh, pane na peugah-peugah, ilôn pih teuhek kupeugah-peugah ureueng Aceh kupeucarông ngon carông-carông. Keuneuk peucarông lagèe droeneuh pih hai, ya. Bék lé, hai, ilôn 19. Hai. Droeneuh peugah luwa nanggroe. Nano. Kiban lé hana, iji meunoe beuna mi kan? Pengkhianat hana peunutoh bak pengkhianat hana. Teungku Arkan, beuna mik bak droeneuh, beuna cit speaker. Na watèe neubuka mik, na watèe neubuka speaker. Baru mangat diskusi. Jadi ketika neukheun keu ureueng nyoe di dalam nanggroe 19 thon, maka itanyong balek bak droeneuh, droeneuh 19 thon neupeugah bunoe i luwa. Teuma putra na nyang ka neupuwoe u Aceh nak jeuet dimeualat lé aneuk nanggroe untuk jiberjuang. Putra na nyang ka neulakukan. Ka hai jaweueb meuteuk tanyaan. Maka bèk meujingkai meunan maksud lôn. Bri peundapat nyang nyoe-nyoe. Wali na, droeneuh sabe mi rayeuk that. Bèk meunan nyang diskusi. Jadi, beuna mik, beuna speaker. Bèk beuna speaker. Nyoe sabe-sabe mandum ureueng ka na ileumèe nyoe. Sabe-sabe tuha nyoe. Jadi kan, bèk deungoe lé gob lagèe nyan, abang nyan. Tapi hana tuha. Kan lagèe nyan, di jih kan beuna mik, beuna speaker. Jadi na watèe tapeugah haba, tabuka mik, watèe ureueng nyoe peugah haba, tabuka speaker. Ketika neuteumanyong, ureueng nyoe neubri keuseumpatan untuk geujaweueb, bèk neubantah. Watèe ka neubantah lom neu, kiban cara lé tapeugah haba nyoe, lôn moderator hana deungoe droeneuh. Lôn po host, tapi hana deungoe lôn peugah. Neubri keuseumpatan keu ureueng nyoe, 'oh geuteumanyong, neujaweueb atra geutanyong. Watèe neuteumanyong bak ureueng nyoe, neubri keuseumpatan cit untuk geujaweueb. Nyan maksud lôn. Buka pulang keu co-host Putra Pemburu. Gèt, jadi kan bagi lôn beuna aturan. Oh, masalah Teungku Arkan. Oh, silakan, hana meuleleh mungkin. Nah, di saat ureueng nyoe peugah haba Teungku Arkan, kamoe lakèe, droeneuh deungoe cit, di saat droeneuh peugah haba, kamoe deungoe. Lagèe bunoe kamoe deungoe. Kiban Teungku Arkan sigohlom talanjutkan, peue siap untuk tadiskusi meunan. Ya, kiban, neubuka mik Teungku Arkan. Kiban, meururot jeuet. Uroe nyoe asai nama hukum Aceh neupupok ngon hukum Indonesia, teutap hana putôh runding, teutap cerai-berai, teutap karu, teutap han beusatu, neupatéh bèk. Hana meudaleh, beutôi, beutôi. Nyang lôn neuk peugah di saat gob peugah haba, droeneuh deungoe, di saat droeneuh peugah haba, kamoe deungoe. Oke, sepakat tanyoe lagèe nyan, Teungku Arkan? Oke, lanjut, lanjut. Oke, terima kasih. Terima kasih. Jeuet, soe nyoe mungkin bak Bang Jupri, silakan Bang Jupri. Jadi, Teungku Arkan, pada tahun 76, di saat deklarasi, nyan hana geubahas di dalam Halimun nyan, nyan nyang na geubri pendidikan tentang diplomasi, hukum internasional, dan padum-padum boh, peukheun materi-materi nyang geusampaikan di Halimun. Hana saboh pih materi tentang mat beudé. Nyan, Teungku. Jadi, sehingga ureuëng nyoe, lapan droe nyang geudidik langsung lé wali hinan, hana geudidik untuk mat beudé. Cuman na beudé dua krek untuk nyan, untuk pertahanan droe keudroe watée nyan. Dan kon wali nyang mat beudé nyan. Beudé sisa dari DI watée nyan, 76, Teungku Arkan. Jadi hinan jeulaih geupasok ideologi bak lapan droe, peukheun sahabat wali watée nyan, Teungku. Inan kheueh nyang geupeurunoe dan sehingga na ijazah ureuëng nyoe lapan droe. Aci neubaca, peue materi-materi dalam ijazah nyan nyang na bak padum-padum boh buku, neubaca, neuulang balek. Nyan nyang saboh. Nyang keudua, nyoe nanggroe geutanyoe nyang geulanjutkan lé wali adalah nanggroe Seunambong, Teungku Arkan. Jadi, nanggroe Seunambong nyan kheueh nyang peukheun geupeudong keumbali deungon teutap berpedoman, peukheun memang lagée geupeugah keuneuk peudong daulat Allah, beutôi memang. Keuneuk peudong agama beutôi dari sisi nyan. Teutapi teutap geuhnyan geumeuanut pada ideologi demokrasi. Meunan Teungku Silapeh. Nyoe kon neubantah lom, kan cit kon dalam peumahaman droeneuh nyang meunan. Silakan. Göt, teurimong gaséh. Pokok jih ilôn sampoe uroe nyoe mantong lôn kubah foto Teungku Hasan Tiro nyang geusôk bajée jameun, bajée 1976, bajée AM jameun, gobnyan digulam ramé-ramé Burakan bék keunong ie, nyan inan mat beudé kukalon Teungku meutuah. Ha? Jadi, makanya lé Teungku Hasan Tiro awai geuceumeucah keudroe gilée Laut Deuen. Lheueh geupeudong benteng-benteng, barô geupeugöt diplomasi keudeh u luwa nanggroe ka ikat hubungan. Meunan. Göt, jadi, berarti nyoe tatanyong lom bak Bang Jupri. Silakan Bang Jupri neujaweueb ateueh Teungku Arkan. Bang Jupri. Silakan Bang Jupri. Kan gobnyan teutap pada pedoman droe, kiban neujaweueb teuma. Nyoe lôn gobnyan, peukheun dalam, sampai ka geupeugöt kajian lah dalam hal nyoe kan. Hana tentang hal nyan, tentang peukheun wali geupeurunoe tentang mat beudé segala macam, kecuali watée memang ka dibutuhkan sayap militer watée nyan, watée dudoe geumé keudeh u luwa untuk geudidik sebagai pertahanan, kon sebagai penyerang. Bi ka hana geujak serang Jakarta, hana geujak serang Medan, hana geujak serang. Cuma untuk pertahanan diri. Nyan ka dibutuhkan. Beutôi, Teungku, nyang geuba keudeh u luwa nanggroe GAM, Teungku, lahé GAM, Teungku. Meunyoe awai AM, Teungku meutuah, awai lahé AM deungon GAM, Teungku. Iwoe awak di luwa nanggroe keunoe dalam nanggroe lahé GAM, Teungku. Nyan meunan. Lôn jelaskan laju soal foto nyang droeneuh maksud. Foto nyang droeneuh maksud, watée nyan memang na geugulam beudé. Watée phon-phon geudeklarasikan di Gunong Halimun, nyan hana geuba beudé. Cuma na beudé dua boh memang watée nyan panglima watée nyan, jih memang na geumat beudé karena bekas-bekas dari ureuëng, peue nan TI, penerus-penerus Daud Beureueh. Ya, watée nyan na padum goe diseurang kem di teuntra, sehingga jeuet keu nyoe kheun lé wali kiban cara tanyoe nyoe cuma beudé na dua boh doh. Nyan, dari inan sehingga dilindungilah, maka jih panglima masuk na keuchik uma dan sebagainya jih meunyan baca lam sejarah. Ya, jadi memang watée nyan wali geupeurunoe maka jih na watée nyan University of Aceh. Hinan lah wali geupeurunoe. Wali hana pakat ureuëng muprang laju, tapi wali mengajarkan lé. Geupeurunoe kiban cara udeb, peue nyang nan jih superiority complex. Nyan hana muphom lé lôn jelaskan kiban superiority complex. Bahwa tanyoe adalah bangsa terlebih, bangsa kon bangsa nyang biasa. Ya, meunan meunurot wali. Sehingga baru di akhir jih ketika wali diserang ka dimita keunan lapan droe, meunyo hana salah ulôn tuan, na lapan droe nyang dimita Indonesia nyang ituléh dalam koran, nyang teumasok na Daud Paneuk dalam nyan, na Doktor Husaini, na Zubir Mahmud, teumasok Teungku Ilyas Leubè, jadi tuléh lam nyan, teumasok ureueng-ureueng nyan. Ketika ka dimita, barulah keu nyoe senjata untuk peue, kon untuk galawan, tapi untuk mempertahankan diri. Maka jih geukheun lé Hasan Tiro yang mengubah, sebenarnya perjuangan Aceh Merdeka adalah perjuangan politik. Yang mengubah perjuangan politik menjadi perjuangan militer adalah Indonesia sendiri ketika dia buru, peue nan ya, Aceh Merdeka. Nyan meunan nyang lôn teupeue bacut dari buku nyang lôn baca dan mandum referensi nyang lôn, nyang kebetulan memang lôn jinoe teungoh fokus meneliti tentang nyan. Lôn lakèe meu'ah. Lanjut Teungku Arkan, nyang meunan penjelasan tentang nyan. Gèt, mungkin sebagai tambahan dari lôn Putra, Teungku Putra, limong boh untuk prang nyang geupeutreun lé wali dan prang frontal nyan berada di urutan keulimong atau yang terakhir. Jadi dari phon prang politik, diplomasi, prang propaganda, ekonomi dan sebagainya, begitu prang frontal, makna prang meubeudé, nyan bak lumbôi limong keucut. Meunan tambahan. Lanjut, Putra. Lheueh geuprang politik lé almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Tiro, 30 thon leubeh idéh luwa nanggroe neugara ju, teutap Aceh teutap mat beudé, hana cara laén. Geutanyoe hana peue tapeugah uroe nyoe masalah politik nyoe politik jih, teutap gulam beudé uroe nyoe, use peunjajah lam nanggroe Aceh. Meunyoe peureulèe Aceh beuteudong huköm droe. Nyan dudoe di awai hana maka geupeugah karena diubah lé peta, perlawanan nyan diubah. Nyan. Nah. Oke lah, pertanyaan lain, Teungku John. Biasa, pertanyaan jih. Jadi, wali geureubot nanggroe peue geureubot politik, peue kheun cara politik atau memang kiban meunurot droeneuh, Teungku? Bèk meucoe-coe bacut, nah. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, politik je. Kedaulatan. Ha? Kedaulatan. Kedaulatan nyan peue, Teungku? Kedaulatan nyan peue, Teungku? Kedaulatan nyan peue, Teungku? Politik bukan? Kedaulatan nanggroe Aceh, huköm Islam nyang geuba lé masa Kerajaan Iskandar Muda nyang ka ipeugadôh. Pertanyaan lôn, kedaulatan nyan politik atau kon, Teungku? Masalah peukara nyan politik, Teungku, nyang ka imeupolitik deungon Indonesia nyan ka 70 thon nyan politik, ipeungeut Aceh, ipasoe i lam punggong. Bèk lé, lé, lôn peutanyong, nyang geulakukan lé wali terhadap geureubot kedaulatan nyan kembali, nyan politik atau kon, Teungku? Kon, use peunjajah lam nanggroe Aceh. Politik ngon jih hana meurusan sapeue deungon Indonesia nyan. Peue pasai tamupolitik ngon jih? Ka ék tamuhim ngon Indonesia nyan di tanyoe. Nyang geureubot kedaulatan di nanggroe Aceh nyan, nyang ka jireupah kedaulatan keumeurdekaan nanggroe Aceh nyang ka jireupah lé peunjajah. Nyan nyang geupeunyata uroe nyoe. Uroe nyoe disambong lom 15 thon ka damé jipeugöt politik idéh luwa nanggroe. Toh-toh nanggroe uroe nyoe nyang ka dijamin Aceh. Hana. Salam teuka Bang Arifah. Salam teuka cit keu Kanda Ju. Assalamualaikum. Seru bacut. Waalaikumsalam. Bang Arifah, nyoe seru bacut. Kamoe flashback u likot. Lanjut ju, Bang. Nyoe peukara wali nanggroe nyoe kan. Ya, lôn ngon Putra Pemburu, kebetulan lôn moderator, Putra Pemburu co-host kan. Jadi nyoe pertanyaan Bang Jufri saat nyoe kan. Jadi ketika bicara kedaulatan, maka kedaulatan nyan peue geutanyoe. Nah, nyang geupahami di ureuëng nyoe umum mungkin lagée nyang tateupeue nyan bah, nyang keu nyan politik cit kan. Nyan. Jadi, mungkin laén geupahami lé Teungku Arkan dan setahu droeneuh sebagai ureuëng, salah sidroe ureuëng nyang mungkin aktif dalam membaca buku sejarah-sejarah, ha, tentang keacehan. Kan meucéh wali lôn eu, tak tahu bri lôn eu le referensi bak droeneuh. Teungku almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro, pernah keuh beliau geumuprang ngon Indonesia dengan cara geumat beudé geutumimbak geumuprang maksud jih? Pernah? Hai, meunyoe bak phon geuh peurunoe, hana peurunoe prang, peurunoe pendidikan. Hana beurapa. Ka, berarti Bude sikrek, bude panyang nyan, nyan keu pertahanan diri kan. Hai, meunan keuh lah nyang jih. Arti jih meunoe. Prang nyan pih beutôi, beutôi, nyang bude panyang nyan. Beutôi, beutôi. Prang nyan pih politik cit. Politik prang kan, strategi nyang politik. Ada peue jih politik peue kan. Prang nyan kan bagian daripada politik jih. Kemudian, damai, diplomasi nyan bagian dari politik. Mandum kehidupan nyan kan politik. Meunyoe tabicara pada wali dalam melakukan gerakan pun, nyan lebih le kepada pendidikan. Hana pada prang. Maka jih keu hana ju laju prang. Cuma diburu geuh, kan, 78 ka wali, apa tu, 78 wali teubiet u luwa. 76, ya, 78 wali teubiet u luwa, bèk na salah lôn. Nyan ka geudiplomatik, ka geudiplomasi, ya, hana prang-prang lé. Baru beureutoh, baru thôn 2000. Ya, karena memang ka tekanan-tekanan dari Indonesia lebih ka teuga kan, ka teuga runtuhnya Soeharto. 98 beutôi, Pak Dika. 98 beutôi, Pak Dika. Beutôi, beutôi, Teungku. Karena kan watèe masa Teungku Hasan Tiro nyan hana jalur beudé watèe masa nyan, nyang meunan. Nah, hana beudé di Aceh. Pakon hana jalur beudé, Hasan Tiro geujak u luwa, gobnyan cit ureueng nyang bloe beudé watèe DI/TII. Watèe ka geukirém awak ex poli keunoe u Aceh, barô itamong beudé lam nanggroe Aceh, meuthôn itamong beudé u Aceh. Awai hana, Teungku, watèe masa AM, Teungku. Lam tujoh droe meunyoe na beudé lhèe krek, nyan pih beudé paneuk. Kiban masa AM na masa GAM. AM nyan nyang keu GAM, GAM nyang keu AM. Nyang geupeudong lé wali pun ASMLF. Meunoe muphom jih, Teungku. AM nyan adalah ubhô peujuangan. Meunyoe GAM nyoe kon nyan aneuk AM nyan jih, Teungku meutuah. Karena pakon meunyoe jih tiang. Tiang. Oh, meunan. Karena GAM nyoe nyang gerakan mat beudé ban sigoe Aceh, teumasuk nèk tu tukang peu-eu inan di Aceh Timu nan barokon nan. Nyang gobnyan tukang peu-eu, gobnyan tukang peubiat, gobnyan tukang peusumpah. Oh, ya, karena Muharram, ka geucok bansa Aceh, ka geucok bansa Aceh, ka geupeuék u kem, kana beudé, Teungku, watèe nyan. Kana beudé barô kupeusumpah kon lagèe uroe nyoe, jak peubiat ureueng ban saboh nanggroe, beudé tan, nyoe keuh ureueng bangai aliran sesat dum. Jadi makanya, awai watèe ka jiwoe ex poli keunoe u Aceh, Teungku, nyan kana beudé, Teungku. Jadi geutanyoe tinggai taék keudéh u kem latihan, kana beudé. Meunoe, Teungku Harkan, bacut. Jadi geutanyoe untuk mengetahui sejarah, kebenaran sejarah, memang jih mendekati sagai. Bisa jadi droe teuh selaku pelaku sejarah atau saksi sejarah, atau geutanyoe hana udép di masa nyan. Tapi pakon tateupeue dengan cara tameurunoe, dengan cara tameubaca, sehingga geutanyoe tateumé jaweueb meunoe wali. Nyoe dub ukuran ipatu wali. Wali galak geupakè bajèe singlet nyang model lagèe nyoe. Padahai tameurumpok tang wali, pakon tateupeue na buku-buku sejarah nyang menjadi referensi dipercaya untuk jeuet mendekati kebenaran cerita nyang tadeungoe nyan. Iron kan setahu ulôn dari cerita nyang ka neupeugah-peugah nyan, iron nyan kon atra neualami. Atra neuteupeue dari pihak laén, peue keu deungon meubaca, peue keu deungon deungoe bak ureueng. Di Bang Hadifa tanyoe nyang geupeugah nyan, gobnyan hana geualami nyan, meungon wali tan geumeurumpok. Tapi lôn yakin, gobnyan geupeugah nyan banmandum atra geubaca bak buku-buku, teumasok nyang geukarang lé wali. Iron pat neucok cerita kok bisa beda ngon Bang Hadifa. Meunan peurtanyaan jih, Teungku Harkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siat Teungku Syekh Tanoh Indatu. Ya. Sini jaweueb sigoe Bang Harkan, patah neucok nyan data jih. Meunyoe Bang Adi lôn yakini ka lheueh peugah jaweueb padub-padub goe. Gobnyan memang pembaca. Teungku, ilôn sampoe uroe nyoe, Abu Hasan Leumi sampoe uroe nyoe mantong udép geuh. Abu Hasan Leumi, Abu keu ilôn Teungku meutuwah ureueng AM sampoe uroe nyoe mantong udép geuh, sampoe uroe nyoe mantong geumat kartu di gobnyan AM, seumur hidup. Hana KTP gobnyan sampoe uroe nyoe hana KTP. Bang Harkan. Nyan ureueng-ureueng bloh bansigom Aceh lam uteuen Aceh sampoe uroe nyoe mantong udép geuh. Bang Harkan. Bang Harkan. Jadi, makanya uroe nyoe Teungku, nyang lôn beulajari uroe nyoe nyang teuntang seujarah di Aceh uroe nyoe, nyang taalami uroe nyoe di dalam nanggroe Aceh nyoe kheueh nyang taalami, kon nyang tabeulajari, nyang taalami di Aceh. Meusambong-sambong. Lanjut, lanjut. Arkan. Bèk that neucang panah nyoe awak poh ipa-i mundur dalam nyoe. Boleh neunteuk. Kon ilôn masalah awak poh sipa-i nyoe jih nyoe bèk na cerita Teungku meutuah. Ha? Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah meunoe dasar keuadilan dan keujujuran di Aceh uroe nyoe hana lé, uroe nyoe di Aceh adalah huköm rimba. Nyoe nyang tapeureulèe keuadilan uroe nyoe di dalam nanggroe Aceh harôh teugak seubeuna-beuna jih, kareuna pakon uroe nyoe rata gantoe ureueng Aceh. Pakon ureueng Aceh uroe nyoe jizalimi ureueng Aceh seundiri. Pakon awaknyan lagèe nyan. Nyoe nyang peureulèe uroe nyoe. Ilèe, ilèe, lôn keuneuk Bang Arkan ka lôn payubu Bang Arkan. Bu ka lôn maju. Uroe nyoe, Aceh nyoe ka jeuet keu sipa-i, makanya uroe nyoe peue nyang geupeugah uroe nyoe peujuangan dasar, peujuangan nyoe, peujuangan jih, teutap uroe nyoe keureuja bak Pancasila, cok gaji 5 thôn sigoe. Meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe kucok jalan pintas, kan. Nyoe na panyang mulong, sikrek kujok bak droeneuh, tijok bubut. Free kujok sampai habloe. Tijok bubut. Uroe nyoe nyoe ka kubongkar. Ôn jalô, bèk neuôn jalô, neutoh kapat. 17 thôn ka uroe nyoe, bèk neuôn jalô. Hana kuôn jalô, kutanyong bak droeneuh. Ya, ilôn uroe nyoe na di Aceh Timu. Dan na watèe meunyo ka trok u Pulau Puntong, tinggai neutelepon lôn tu. Ilôn na. Hana payah, hana payah neupeugah Pulau Puntong. Rumoh-rumoh neupeugah. Haba uroe nyoe kon Teungku, haba-haba meunyèk-nyèk uroe nyoe sang tumpu na neukeuraju. Watèe tacék neukeuraju ngon rukok sibak neukeuraju ka piléh peurumoh, pupap leumo. Hana payah neupeuleumah lôn di Aceh Timu, bacut, bacut, bacut. Hana payah neupeuleumah di Aceh Timu, rumoh-rumoh kutupat. Hana payah usah-usah neupeuleumah hari, kutupat lé rumoh droeneuh. Ilôn kareuna uroe nyoe hana kubela peungkhianat, ilôn reda kuikoh daku uroe nyoe buet peungkhianat, nyan meunan. Nyan bahasa nyang sama lagèe droeneuh kheun saat nyoe, ikheun cit keu droeneuh lé ureueng laén. Ilôn kon, deungoe lé ureueng. Ilôn kan uroe nyoe meunoe, meunoe, kan bacut, bacut, bacut. Bacut, Teungku. Jadi, ketika neukheun kalimat lagèe saat nyoe, hai kudeungoe haba-haba sabi capang ka rukét, bahasa nyan dikheun cit di ureueng laén keu droeneuh. Hai kudeungoe gadôh neuok-ok Aceh Merdeka neupeubuet tan. Nyan cit dikheun. Nyan kiban cara tatanggapi, Teungku Arkan, watèe itu meunan? Ilôn meunoe, Bang Os, Bang Os. Ilôn nyang memang ka keuneuk peubuet laju, neupreh kuwoe lôn kuacok untang tawa sikrek, bari meulila lôn kuacok sikrek kujok nyang geujok peubuet untang. Igob nyang ka ipeubuet dum ipat kon hana ipeugah-peugah dijeuet peubuet Teungku. Tanyong bak droeneuh. Ya, meunan. Lôn na raju, puna. Nyoe keu ka kubungka trup lôn nyoe, gara-gara droeneuh. Alah, pu trup-trup si Unyil nyan, filem si Unyil nyan, ya, nyang neupeuhah nyan, nyan duek i luwa nanggroe, teuka igoe taloe tima. Ut jaloe toh kapai, nyoe lagèe geupeugah meunoe putra nyang ka neupeubuet uroe nyoe nyang meunan. Ikèe darah Aceh Timu kon ubena GAM saboh hai kalon ikèe. Kareuna pakon ikèe kupeugah awak kah kabeh jeuet keu peungkhianat. Hanjeuet kheun sapeue keu Muzakir Manaf. Bermacam cara diseutôt ikèe, ikèe teutap kupeugah nyan bui jéh asèe teuh ka piléh awak kah. Ihôi ikèe keudeh rumoh sikula, iya peutupat seuleusai deh bak rumoh sikula deh. Beuteh GAM-GAM dum. Hah? Ban kiban cara tamuprang man di Aceh man teuh ka keutinggai sidroe neuh. Meunyoe mandum neupeugah lawan. Hai Teungku, nyoe keu lawan masalah lagèe baroe nyan jipeugah teuh ka piléh jikah. Nyang meunan pu keu Irwandi, pu keu Muzakir Manaf ka piléh nyoe bui, ka piléh jih asèe teuh ka piléh nyang keuh nyan meungèh jih. Pu tapiléh uroe nyoe hana peunutoh bak peungkhianat, hana peunawa bak musoh, ka tateupeue jih peungkhianat, pu tapiléh lom. Na jeulaih? Nyan ka iplueng ho laén nyan. Tanyoe hana bahas teuntang ureueng nyan. Tanyoe hana bahas teuntang pribadi Mualem. Hana bahas teuntang pribadi Wandi. Nyoe nyang tabahas bunoe masalah di Aceh. Nyoe tanggong jaweueb bansigom Aceh uroe nyoe, tanggong jaweueb bansigom Aceh uroe nyoe. Nyoe masalah bah nanggroe kon masalah pribadi haram jadah. Bukan lagèe nyan, bukan. Nyoe cit talakèe peundapat bak Kanda Ju lé ngon Teungku Jafar. Abéh nyan, taeu teupeundapat Teungku Adifan teuk. Nyan baru untuk geutakat lé Pangatuk. Lanjut, Kanda Jo atau Teungku Jafar lé, terserah. Kudu peugah dua krek kedua, tak kepak, eh. Warahmatullahi wabarakatuh. Dan tabi-tabi rau Kanda lé, kan? Waalaikumsalam, Kanda Jo. Ilôn galak lôn seumangat daripada Arkan. Cuman seandai jih mungkin gobnyan leubeh, lagi geupeugah haba leubeh gét lom, lagi nyang itamong nyang logika ataupun nyang leubeh mantap lom nyang keu Arkan. Karena nyang lôn yakin nyang rum nyoe meumandum ka teupeue masalah ideologi, masalah segala macam. Cuman saji cara penyampaian sagai. Boh ka jeuet, biôh lôn koh, biôh lôn koh. Meunyoe memang ka iteupeue, pakon teuma uroe nyoe meuseunoh-seunoh uroe nyoe ureueng keureuja bak Jawa meuseunoh-seunoh ipiléh uroe nyoe, mita suara segala macam. Meunyoe jih ka iteupeue uroe nyoe pakon hai duek idong keudroe uroe nyoe bèk rôh terlibat geutanyoe di dalam oknum-oknum nyang hana meutanggong jaweueb nyan. Pakon uroe nyoe awaknyan ka abéh iteupeue mandum, tapi ipeusok-sok droe keunan dum. Ci neubi peunjelasan pakon. Nyan lôn rasa lagèe nyoe, Teungku Arkan. Karena geutanyoe kan peujuangan nyoe na lhèe boh. Peujuangan prang, peujuangan ekonomi dan peujuangan politik. Jadi geutanyoe jinoe kan meumandum peujuangan nyang mungkin nyang lagèe wali yue ka lheueh tapeubuet mandum. Cuman jinoe horor politik mungkin, ngon prang ka lheueh ka damé. Mungkin jinoe lagèe politik, tu tacok ikot mungkin lagèe nyan. Hana damé, Teungku meutuwah, hana damé. Nyan barosa adalah menyerah. Mandum treun koh beudé nyan menyerah. Hana cerita damé. Meunyoe damé ban dua boh pihak hana koh beudé. Kiban cara neupeugah damé, rot na damé. Meu Teungku Hasan Tiro teukeujot geuh. Neupike droeneuh lagèe tanyoe mula dua, apa damé keudéh bak keuchik. Meunan neupike droeneuh. Meunyoe ngon Indonesia nyan hana peue neupolitik, hai peuleueh nyoe. Jadi ka jeuet woe uroe nyoe, ka jeuet pike uroe nyoe sama-sama uroe nyoe. Ya, meunan. Bèk lé uroe nyoe jak deungoe haba bangai dum uroe nyoe, ka seb uroe nyoe, ka jeuet piôh. Jak woe bak dasar uroe nyoe, woe lom uroe nyoe. Patuk, patuk, pangatuk, neupeugla droe, dara kuah sili nyoe sang, oh. Nyoe hana lé até dum dua, hana lé uroe nyoe ureueng Aceh ka abéh dipeukong dum ureueng keureuja bak Jawa, peugah, peugah uroe nyoe. Meunyoe di ayah hana kuturi. Kuturi syedara tuan pun ku. Hadir kheun hukum Jakir Manaf. Teungku Harkan. Nyan watèe neumeu TikTok, iron kartu Telkomsel. Atau Tri atau Axis kan. Nyan payah ta-order dari luwa nyan. Karena secara politik tanyoe ka talu. Meunyoe neubloe paket Telkomsel, nyan ka neujak peukaya Indonesia. Ka tapeukaya peunjajah nyang kiban cara. Hai Teungku, ilôn uroe nyoe hana kupike kupeukaya Indonesia dan segala macam. Ipat pike Harun nyang ka jikut, ipat ureueng Aceh, ureueng boh péng, putra lah péng nyan hana tapuwoe keudeh lam kubu keudeh. Kan, nyoe kan secara politik, wali geubri peunutoh lé wali, geubri peunutoh. Na prang salah saboh wali dari limong boh prang, salah saboh prang adalah prang ekonomi. Peue prang ekonomi nyan geuyue hambat keuangan Indonesia. Ya kan, gét dengan lobi-lobi, gét dengan tekanan-tekanan. Nah, ketika geutanyoe tabloe paket pulsa nyan, tapaket atra Indonesia, nyan pajak iwoe Indonesia, pulom roh Telkomsel paket sigawat nyan atra BUMN nyan. Oh, dia beuna kaya peunjajah nyan. Pro Jafar tiga. Pro Jafar. Hai, teungoh ke? Hai, Pro Jafar, kamu no ka teungoh ke? Meunyoe meunan kan bèk neubloe kartu nyan, neubloe sabu, neupuwoe u Aceh, jadi hana rugoe Indonesia. Gét, Bang Arkan, nyoe tabi keu teumpat keu Prof Jafar lé. Silakan Prof Jafar, neubuka mic. Apreh mic nyoe baru geujok. Tahek ka tajok, bunoe keu bèk peugah hana tajok. Ya, aku ka dua ke kutubi, kutubi rumoh nyoe, kupeugah bai deh, takut jaga aku, payah kutubi u luwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Teungku Arkan. Nyan konsep. Lôn sependapat ngon Teungku Arkan bak malam nyoe. Nyang seubeuna jih tujuan Aceh untuk merdeka. Tapi lôn ulang kepada bahasa-bahasa nyang bunoe likot tentang masalah Hasan Tiro. Hasan Tiro pernah menjadi warga negara Nederland, Hindia Belanda, dan pernah menjadi warga negara Indonesia yang baik. Setelah geukalon perbuatan Indonesia, geukalon peukateun ureuëng Jawa bak watée dipeulangoe, dikurunyai ureuëng Aceh masa DI/TII, gobnyan adalah saksi mata. Geupeugah bak peumimpin Indonesia, "Bék tapoh bansa lôn. Bék neupoh lé bansa lôn. Neupeuduek seunjata, neupeugah beugét-gét." Namun, bahasa gobnyan dianggap sepele, bahkan dianggap sebagai bahasa yang rendahan oleh pemerintah Indonesia. Tapi gobnyan hana geulawan dengan signifikan watée nyan. Geulawan dengan membawa doktrinasi, doktrinisasi. Bak watée geulawan dengan cara taktik doktrin, lôn peugah ilée, dalam prang hana politik nyang neusebut-sebutkan lé ureuëng droe meunokon. Hana politik dalam prang. Dalam prang dibutuhkan taktik. Taktik ngon politik beda. Kemudian, nyang geubahas lé Teungku Hasan di Tiro teuntang kedaulatan, successor state. Beutôi lagée Teungku Arkan peugah, ma gobnyan cara geupeugah mungkin meunurot kapasitas jih geuh. Nyang geubangun doktrin adalah bentuk kedaulatan. Kedaulatan artinya, daulah adalah bahasa Arab, yaitu negara. Tanyoe sambungkan dengan bahasa Melayu, diteubiet di sinan dengan kekuasaan tertinggi. Nyoe nyang geutanom bak makhluk Aceh oleh Hasan Tiro. Nyoe gohlom geuterjunkan 1976, gohlom geuterjunkan droe u lapangan, geupeugah masalah nyan. Pajan geuterjun 1976 nyan supaya ngat na bukti geudeklarasikan di Gunong Halimon thon 1976 nyan, nyan bentuk perlawanan yang tegas untuk Indonesia. Supaya Indonesia jiteupeue bahwa Aceh nyoe hanjeuet tapeumeu'en, hanjeuet beurangkaho lagée dipeumeu'en daerah-daerah laén nyang na di Sumatera. Tujuan Hasan di Tiro mulia. Lalu pakon watée na ibanding-bandingkan Hasan Tiro ngon ureuëng laén awak droeneuh, kadang-kadang jeuet keu pembahasan nyang lucu, pembahasan nyang urgen, nyang lagée nyan, lagée Teungku Arkan peugah. Jadi, bahasa jih jeuet neunetralisir bahasa Teungku Arkan nyoe. Nyang kuat mantong bak pendirian Aceh Merdeka. Jeuet neuolah, jeuet neulembutkan di saat gobnyan gasam. Tapi mandum-mandum neuseurang. Jika bekerja, nyoe kembali lom kepada Hasan Tiro. Hasan Tiro pernah bekerja untuk wakil Indonesia di PBB. Beutôi, hana salah. Peu kheueh nyan sebagai konsep tacok lé geutanyoe uroe nyoe untuk tapeusalah Hasan Tiro? Hanjeuet. Hanjeuet seumena-mena tacok konsep nyan tapeusalah Hasan Tiro, hanjeuet. Oh, peue cit nyang jeuet tapeugah penyelewengan Hasan Tiro kepada Aceh Merdeka dari nyang pernah gobnyan kedutaan Indonesia di PBB. Nyoe adalah bentuk cara gobnyan dalam siasat politik.